Lögregla leitar 5 til 6 Rúmena sem talið að hafi komið hingað fyrir viku og átt samskipti við 6 samlanda sína. 3 þeirra eru grunuð innbrot og þjófnaði, 2 eru með virt COVID-19 smit. Von á 8 farþegavélum til landsins á morgun þegar dregið verður úr ferðatakmörkunum. Sóttvarnarhús verða opnuð til að taka við smituðum ferðamönnum. Borgarstjóri Atlanta segir lögregluna hafa gengið of langt þegar hún skaut svartan mann til bana í borginni á föstudagskvöld. Mikil mótmæla alda reis í kjölfar atviksins. Breiðafjarðarferjan Baldur siglir einungis eina ferð á dag í sumar í stað 2, þar sem farþegum hefur fækkað verulega á síðustu mánuðum. Nýtt þjónustuhúsið Hafnarhólma á Borgarfirði eystra var opnað nú helgina. Heimamenn hyggjast laða til sín 2000 ferðamanna á næstu árum. Gott kvöld. Karl og kona frá Rúmeníu sem greindust með virt COVID-19 smit í gær voru flutt frá Selfossi til Reykjavíkur í dag og sett í einangrun í sóttvarnarhúsinu við Rauðarárstíg. 2 menn sem lögreglan lýsti eftir í gær vegna sama máls reyndust ekki smitaðir. Lögreglan leita nú að öðrum hópi Rúmena sem gæti tengst málinu. Málið hófst með því að þjófnari í verslun á Selfossi var tilkynntu lögreglu á föstudag. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu stappaði bílinn við Rauðavatn og flutti fólki síðan til okkar og við áfram í fangageymslur. 3 menningarnir, 2 rúmenskir karlar og 1 kona, kom með vél Wizz Air frá Luton flugvelli í Bretlandi á miðvikudag. Fólkið átti að vera í sóttkví og var því tekið af því sýni. Konan og annar mannanna reyndust vera með virt COVID-19 smit. Fólkið grunað að hafa rænt úr þó nokkrum verslunum á Suðurlandi og höfuðborgarsvæðinu, því talsvert að þýfi fannst í bíl þess. Þau eru einnig grunuð innbrot á höfuðborgarsvæðinu. Sá sem ekki smitaður var fluttur til Reykjavíkur í gær og þar undir eftirliti. Af sóttvarnar ástæðum áttu fréttamenn ekki fara inn á lögreglustöðuna á Selfossi í dag. Það búið að sótthreinsa þessa lögreglustöð einu sinni út af málinu og hún verður sótthreinsuð aftur þegar búið að flytja fólkið í burtu. Samkvæmt heimildu fréttastofu annað af þeim 2 sem dvöldu á lögreglustöðinni í nótt áberandi veikt. 3 í dag sóttu lögreglumenn frá höfuðborgarsvæðinu og sjúkraflutningamenn fólkið og flutti það í sóttvarnarhúsi við Rauðarárstíg í Reykjavík. Menn voru kannski svolítið rólegir í tíðinu af því að landið var lokað og áttuðu sig ekki á þessum möguleika að það væru á ferðinni einstaklingar í brotastarfsemi sem að væru nýkomni til landsins. Menn voru hins vegar mjög fljótir að taka upp allar sóttvarnir. Ég er að gera mér vonur að okkar fólk sleppi allt saman. En það hefur skapað lögreglunni vanda að hafa sýkt fólk á stöðinni. Við þurftum að handtaka mann myndan gerandi í heimilisofbeldi í gærkvöldi en hann var vistur í fangageymslu í Reykjavík. Erfilega gengur að rekja ferði Rúmenanna en þeir fóru meðal annars inn í matvöruverslun og Selfossi. Þeir eru nú svo sem ekki saminu fúsir að upplýsa ferðir sínar. Í sömu flugferð komu 3 aðrir rúmenskir karlmenn. Lögregla líst eftir þeim og 2 þeirra fundust í morgun og svo 3. síðdegis. Niðurstaða liggur fyrir úr sýnatöku á 2 mannanna og reyndust þeir ekki vera smitaðir af veirunni. Fólkið gaf upp gististaði sína við komuna til landsins en sást aldrei á þeim stöðum. Þau 3 sem handtekin voru á föstudag segjast ekkert kannast við samlanda sína. Og það eru ákveðna vísbendingar að það sé tenging þeirra á milli en við látum bara rannsóknuna að leiða í ljós hvort að það svoleiðis eða ekki. Þá grunur að fólki tengist skipulögðum glæpasamtökum. Og við svona sjáum ákveði munstur sem að lítur þannig út. Rannsóknamáli 6 menningana hefur leitt í ljós að fólki var í samskiptum við annan 5 til 6 manna hóp Rúmena sem líklega kom hingað til lands fyrir viku. Lögreglan leita nú að þessu fólki. 16 lögreglumenn þurftu að fara í sóttkví vegna samneytis við fólkið, þar af 11 á Suðurlandi, eða 15 lögreglu liðsins. Hingað kominn Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir, vertu velkominn. Takk. Þessi smit í gær, sýnaðu ekki hvað það þarf lítið að bregða út af til þess að faraldurinn takist upp aftur? Jú, í raun og veru, en það sýnir líka að hvað er nauðsynlegt að taka upp svona skimanir og strangara eftirlit á landamærum eins og vera að taka upp á morgun. Þessi lögreglan hefur verið að leita þessu fólki sem hefur ekki virt reglur sóttkví. Var ekkit hugsað út í að þetta gæti gerst og sýnir þetta ekki að það þarf að herða eftirlit og reglur sóttkví? Jú, allan tíman sóttkví hefur verið svona framfýlt með þessum hætti alveg frá upphafi.
og það hefur verið svona eftirlit með einstaklingum í sóttkví og við höfum ekki, það hefur ekki verið brögðað því að fólk hafa verið að skjóta sér undan sóttkví mikið en kannski þurfum við að herða eftirlitið en við höfum treyst á samvinnu og skilning fólks á þessu. Er líklegt að þetta fólk hafi náð að dreifa smiti meira hér á landi? Það algjörlega óvíst og mér finnst nú einhvern veginn ólíklegt að þetta fólk hafi blandast mikið Íslendingum en það verður bara eiginlega að koma í ljós en það verður náttúrulega mjög erfitt að rekja ferðir þessa fólks. Já. Býður það ekki hættunni heim að draga úr ferðatakmörkunum núna á meðan ástandið svona brothætt og það svona mörg virk smiti í gangi í Evrópu? Já, það náttúrulega, landið hefur ekki verið lokað til þessa, við höfum verið með sóttkví í gangi og núna erum við að taka upp virkara og strangara eftirlit á landamærunum og ég held að það sé tíminn akkurat til að gera það núna meðan að umferðarþunginn er ekki mikill og því á einhverjum tímapunkti verður að opna og þá þurfum við að stöndum við frammi fyrir þessum sömu spurningum að gera núna. En er ekki erfitt að framfylgja þessu eins og þeim er gert að hlaða niður þessu appi, það er mjög auðvelt að bara gera það óvirkt til dæmis. Hvernig er hægt að fylgjast nú vel með þessu? Já, það getur orðið erfitt en það er allir að gera sitt besta og en það verður alltaf erfitt að framfylgja því hvenær sem við ætlum að opna meira og ég held að við séum að öðlast þarna núna reynslu með því að skima og þá fáum við að vita raunverulega eru ferðamenn smitandi og bera það með sér veiruna eða ekki þannig við getum tekið miklu betri ákvarðanir í framhaldinu af því. Farþegum sem komu hingað til lands býðst að fara ýmist í sóttkví eða láta skima sig fyrir COVID-19. Nú mun skiminum kosta 15.000 krónur frá með næstu mánuðamótum. Er ekki hætt á því að einhverju segist ætla að fara í sóttkví en brjóti síðan bara reglurnar og fara sínum frá? Já, það verður bara eiginlega komið ljós og ég held að þetta þýði kannski líka það að við þurfum að hafa virkara eftirlit með þeim sem ætla að fara í sóttkví en tími verður að leiða þetta ljós. Komið þetta þeirra óvart að þessi staðaskildi komið frá? Já, vissulega gerði það en þetta er kannski sýni bara mikilvægi eins og ég sagði áðan, mikilvægi þess að við þurfum að skima, við þurfum að vita fólk sem að koma hérna inn. Við hefðum, ef þessir einstaklingar hefðu verið skimaðir strax við komuna, þá hefðu við fengið þessa vitneskju miklu fyrr og geta brugðist við miklu fyrr. Akkurat. Takk fyrir komuna hingað í myndir, Þórólfur. Takk. Það er von á 8 farþegavélum til Keflavíkur á morgun, þar af 3 á vegum erlendra flugfélaga. Dregið verður úr ferðatakmörkunum á miðnætti. Þórhildur Þorkelsdóttir fréttamaður er á Keflavíkurflugvelli. Þórhildur, það er að ýmsa huga fyrir morgundaginn, er það ekki? Jú, heldur betur. Náttúrulega fyrir utan uppsetningu á þessum skimunarbásum og öllu sem tengist þeim, þá er náttúrulega fjölbreytt starfsemi hérna á Keflavíkurflugvelli sem að hefur svona meira og minna legið niðri síðan í mars. En það horfir vonandi til betri vegar og fólk er að undirbúa sig fyrir morgundaginn og næstu dag og vikur og hjá mér er Ágúst Guðbjörnsson sem að starfar hjá fyrirtæki sem að sér rekstur 8 verslana hérna á Keflavíkurflugvelli. Það veit ég hvað einnig á verslana. Mátt segja mér Ágúst, hvernig hefur það verið fyrir ykkur að vera með svona stórt fyrirtæki starfandi á tómum flugvelli? Það var alltaf bara hrikalegt fyrir okkur. Við náttúrulega erum verið tekjulaus í 3 mánuði, misstum náttúrulega bara allt á einu andra og hjá öllum öðrum. Og það bara tilhjökun í okkur að geta aðeins byrjað aftur og bara vonandi mynda bara fara að ganga vel. Þetta búið að vera tómlegt og einmanalegt að vera hérna og vonandi fá líf í húsið og fólk tekur við sér og fer að ferðast. Mm-hmm. Hvernig hefur verið með opnunartíma hjá okkur? Hafið þið haft eitthvað opið eða bara alveg lokað? Við höfum opnað fyrir einstaka vélar sem er vel sett í þar en eiginlega ekki neitt. Þannig að þetta er bara alveg tómt. Ansi einmanalegt og mikil breyting frá því sem áður var á stuttum tíma? Já, við vinnum við að þjóna fólk og viljum hafa sér flesta í húsinu og búið að vera fullt af fólki hérna. Og hérna, þannig að maður lendir bara í að ganga hérna einnum og helsa innæminum, það er ríkalegt. En hvernig eru þið að undirbúa morgundaginn og svona næstu daga og vikur? Við höfum bara verið að fylla á og gera allt tilbúið og þrýfa og hafa allt reddi fyrir fólkið. Og hérna, svo náttúrulega þurfum við bara að horfa á hvernig kemur og vona allt gangi vel. Og við erum bara tilbúin að taka vel á móti fólki og veit alltaf að þjónustu þarf. Mm-hmm. Eru þið vongað að þetta gangi, ferðamennirnir komið til Íslands í sumar og á næstu mánuðum? Það gerist örglega mjög hægt, en við höfum full að trúa að því að þetta gangi alveg upp og vonum við besta. Einmitt. Ja. Kæra þakki fyrir þetta Ágúst og gangi ykkur vel á morgun og næstu daga með framhaldið. Við á fréttastofunni höldum að sjálfsög áfram að fylgjast með stöðu mála hérna á Keflavíkurflugvelli og þeim vélum sem koma hérna í fyrramálið og greinum frá því í öllum okkar miðlum. En við segjum þetta gott í bili. Takk fyrir það, Þórhildur. Gæsla í sóttvarnarhúsinu við Rauðarárstíg í Reykjavík sem var opnað aftur í dag verður aukin frá því sem áður var. Einnig verða opnuð sóttvarnarhús á Akureyri og Egilsstöðum til að taka við smituðum ferðamönnum.
Hér var skellt í lás í maí þegar verulega fór að draga úr faraldrinum. Undirbúningur hófst svo að nýju skyndilega í dag en flýta þurfti opnun vegna smitanna sem komu upp í gær. Já, undirbúningurinn fólst aðal í því að ná í dótið okkar frá því síðast og setja upp bæði herbergin og þær stöðvar sem við höfum á hverri hæð. Svona sóttvarnar stöðvar sem að við notum til að klæða okkur í og úr búning. Húsin eru fyrir smitaða sem eiga ekki kosta á að vera heima hjá sér. Sjálfboðaliðar á vegum Rauðakrossins munu sinna fólkinu, auk hótelstarfsmanna og öryggisvarða sem verða á vakt allan sólarhringin. Gæsla verður aukin frá fyrri opnun. Vegna komu nokkra einstaklinga sem að hafa komist í kast við lögin, að þá verður gæslan aukin. Við erum með myndavélar hér á öllum göngum, þannig að við fylgjumst með því að fólk hlýði því að það sé inn á herbyggjana sínum. Við náttúrulega ætlumst til þess að fólk hlýði og hinga til hefur það gengið mjög vel og við bara vonum að það verði svo áfram. Gylfi segir að einangrunin reynist mörgum afar erfið. Víða séu ranghugmyndir vistina í sóttvarnarhúsinu sem eigi ekkert sammert með hefðbundinni hóteldvöl. Hún nú flestum erfið, satt best að segja. Þetta eru lítil herbyggins, fólk inni lokað hér í margar vikur. Og þú fær ekki að fara út úr herbygginu þínu, þú ert ekki neinu samskiptum við fólk nema okkur sem klæðum okkur upp í sóttvarnabúninga. Þannig að þetta nú erfiðara en fólk heldur. 57 tilfelli af COVID-19 greindust í Kína síðasta sólarhringin, mesti fjöldi í 2 mánuði. Yfir helmingur þessara tilfella er rakin beint eða óbeint til sama matarmarkaðarins og önnur tilfelli sem greinst hafi í Peking undanfarna daga. Þúsundir íbúa borgarinnar voru boðaðir í COVID-próf í dag, en boðað hafði verið að auka sýnatöku til muna, en útgöngubann í hluta borgarinnar. Þá hefur eftirlit með matarmörkuðum verið aukið, bæði til að tryggja sóttvarnir og framboð á matvælum í stórmörkuðum. 市区疾控中心已组织专业人员在全市开展了农贸批发市场、大型超市等排查，共采集海鲜、肉类等食品。 及外环境涂抹标本 5424 份，完成新冠病毒核酸检测，新发地市场发现 40 件环境阳性标本，其余农贸批发市场、大型超市均为阴性。Mikil mótmæli brutust út í Atlanta helgina eftir að lögreglumaður skaut svartan mann þar til bana á föstudagskvöld. Borgarstjóri Atlanta segir lögregluna hafa misbeitt valdi sínu. Sá sem skaut hefur verið leystur frá störfum og við vörum við myndum sem fylgja þessari frétt. Starfsmenn Wendy's í Atlanta kölluðu til lögreglu vegna mann sem hafði sofnað undir stýri í röðinni að bílalúgu staðarins. Hey. Hey man, you're parked in the middle of the drive-thru line here. Þegar bílstjórinn hinn 27 ára gamli Richard Brooks vaknaði, fór lögreglumennin að gruna að hann væri undir áhrifum áfengis og sett hann í próf. Put your mouth over the mouthpiece, but as hard as you can tell, I'll tell you to stop. Blah, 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 stop. Very good. Mælingin benti til þess að hann væri undir áhrifum og því reyndu lögreglumennirnir að handtaka hann. Þegar reynt var að setja hann í járn, streittist Brooks á móti. Hey, hey, stop fighting! Stop fighting! Stop fighting! Hey, Dr. Taser! Stop fighting! Hey, Dr. Taser! Brooks var fluttur á sjúkrahús en lést að lokinni aðgerð. Mikil reiði braust út nána strax eftir atvikið. Nokkrir réðust inn á vendístaðin og kveikt í honum. Lögreglan varð að þvinga mótmælendur frá staðnum og mynda röð til að halda þeim frá. Mótmælendur létu í sér heyra fram eftir degi í gær. Lögmaður fjölskyldunar gagnrýnir viðbrögð lögreglumannanna og segir þá sjálfa alltaf halda fram að rafbyssa sé ekki hættulegt vopn. You cannot have it both ways. You can't say he ran off with a weapon that could kill somebody when you say it's not deadly. I do not believe that this was a justified use of deadly force and have called for the immediate termination of the officer. Þá ósk hefur hún nú fengið uppfyllta. Erika Shields lögreglustjóri hefur einnig sagt af sér vegna málsins. Það verður nú rannsakað hjá ríkislögreglu Georgíu ríkis. Hingað heim,
20 háskólanemar starfa hjá þekkingarneti Þingeyinga í sumar. Þekkingarneti tók málin í sínar hendur þegar efnahagsaðgerðir vegna COVID-19 voru kynntar í vor og fjölgaði störf. Margir háskólanemar vinna við ferðaþjónustu á sumrin. Flestir sem höfðu ráðið sig til slíkra starfa mistu þá vinnu vegna faraldursins. Þekkingarnet Þingeyinga brást við með því að fjölga til muna stöðugildum fyrir háskólanema sem tóku framtakinu fagnandi. Við bara höfðum frumkvæði að því að bregðast við þessum aðstæðum. Háskólanemar höfðu samband við okkur, býsna margir, og við fórum á fullt í það reyna fjármagnaverkefni og endaði með því að við erum með 19 háskólanema í vinnu þetta sumarið, þreföldum starfsmannafjöldan okkar. Þekkingarnetið vinnur verkefni í samstarfi sveitafélögin í Þingeyjarsýslum. Verkefni háskólanema eru af ýmsum toga, enda koma þeir úr ólíkum skólum og deildum. Ég sérst að fara að kanna það að opna tæknismiðju hérna Húsavík. Ég að gera sérst verkefni fjarvinnu á Norðurlandi eystra. Ég sérst að vinna við svona jarðskjálftamælingar í þéttbýli. Nemendur eiga flestir rætur að rekja til Þingeyjarsýsla og starfsstöðvar þeirra dreifast svæðið. Þau segja að framtakið sé mjög kærkomið. Það breytir alveg mjög miklu. Ég var sérst komin með aðra vinnu sem að tengdist ekkert náminu mínu og það hefði bara verið til, ég hef bara farið til að eiga salt í grautinn fyrir veturinn. Og þeir sem eru vanir að vera í til dæmis ferðamannabransanum, þeir eru kannski ekkert í góðum málum núna og það er ekkert auðvelt að fá svona að kynnast rannsóknarvinnu bara svona sem nemi. Forsendan fyrst og fremst þú að háskólanum vantaði vinnu og það er líka okkar reynsla að út úr vinnu háskólanema er að koma verðmæta niðurstöður. Við höfum mikla og góða reynslu af því að út úr svona vinnu er að koma verðmæti hlutir fyrir samfélagi hjá okkur. Hvað með svona framhaldi? Heldurðu að það að þú sért farin að vinna verkefni hérna svona myndi einhverja gulrót fyrir því að sækja aftur í heimahagana? Já, klálega. Það er mjög gott að komast heim á sumrin og fá eitthvað sem tengist mínu námi og það sem ég er að gera. Það hjálpar mjög mikið. Breiðafjarðarferjan Baldur siglir einungis eina ferð á dag í sumar í stað tveggja vegna minnkandi eftirspurnar í heimsfaraldrinum. Útlit var fyrir að slá þyrfti ferðir af með öllu þar til stuðningur fékkst frá Vegagerðinni. Þegar COVID-19 kom til landsins þurfti fyrirtækið Sæferðir sem rekur ferjuna Baldur að draga saman seglin eins og mörg önnur. Fyrirtækið reiðir sig alla jafna á fjármagn frá Vegagerðinni yfir vetratímann samkvæmt samningi. Aðaltekjur fyrirtækisins koma síðan yfir sumari þegar ferðamenn eru flestir. Skipstjóri á Baldri segir að tíma hafi engin kostur virst í augsýn annar en að leggja ferðir í sumar niður með öllu. Þá barst auka fjármagn frá Vegagerðinni til einnar ferðar á dag. Já, ábyggir léttir. Okkur, eins og ég sagði, ekki sagt upp en við þurfti að vera bara hérna um borð og í endurbótu. En það mikið skemmtilega að sinna því starfið sem er ráðin í og sigla með fólk, þjónusta, vestfirði og alla Íslendinga. Baldur sinnir ýmsum hlutverkum, bæði ferjar hann ferðamenn og flytur einnig vörur fyrir fyrirtæki beggja vegna fjarðarins. Þá reiða vestfirðingar sig á hann í ófærð að vetrinum og atvinnustar sem í Flatey treystir á hann á sumrin. Unnar segist bjartsýnn þótt hart sé í ári og að vonandi verði hægt að bæta við ferðum á ný. Það hefur verið svona það sem hefur haldið upp í fyrirtækinu, lúsin á sumrin. Og ef að landamærin opnast þá eins og er að gera, segjum svæði mæti til Íslands að þá er eitthvað bjartsýnn og hendin annarri ferð. Nýtt þjónustuhús við Hafnarhólma og Borgarfirði eystra var opnað nú helgina. Sveitarstjórinn spáir því að fleiri en 150.000 ferðamenn heimsæki hólmana á ári en óvíða er hægt að komast í jafnmikið návígi við Lunda. Við Hafnarhólma og Borgarfirði eystra er sambýli smábátahafnarinnar á staðnum, lundabyggðar og ferðamanna sem koma til að skoða þennan vinsæla fugl. Þarna vantaði aðstöðu bæði fyrir sjómenn og ferðamenn. En nú er það tilbúið, Hafnarhúsið. Það var 3 ár í smíðum, kostaði 200 milljónir, en styrkir fengust frá framkvæmdasjóði ferðamannastaða. Þar getur ferðafólk kynnt sér náttúrusvæðisins og staldrað við eftir lundaskoðun. Það sem kannski sérstaðan er hér er svo að hann mjög spakulundin og þú ert svo nálagt honum. Og þetta er alveg einstök upplifun að fuglir bara situr og horfir á þig. Og það hafa margir bara fengið tár í augun sem að hafa gist hjá okkur og dvalið hér á Borgarfirði því að þetta er þvílík upplifun. Og það hefur vantað aðstöðuhús eins og með snyrtingar og annars slíkt. Húsið er ennþá lyftulaust og því ill aðgengilegt hreyfihömluðum með bröttum stiga. Húsið var dýrara en búist var við
og til að spara var því frestað að kaupa 7 milljóna króna lyftu, en lyftustokkurinn klár. Í sýningarsalnum nú ljósmyndasýning á myndum eftir Hafþór Snjólf Helgason og Kormák Mána Hafsteinsson eða Cox. Þarna í framtíðinni stemt að gagnvirkri sýningu eins konar náttúrugátt Borgarfjarðar. Þar veður fuglalífið í stóru hlutverki, enda blasir það við úr nýja hafnarhúsinu. Segja má að erlendir ferðamenn hafi kennt borgfirðingum að dást að lundanum eftir að hafnargarður var lagður út í Hólmann. Þá tók Magnús sem að þá var sveitarstjóri eftir því að það söfnuðist hérna saman útlendingar og fór að góna þarna upp í Hólmann. Og hann skildi ekkit hvað var að gera, fór að athuga þetta og ræða við það og þá kom það að ljósa að þeir voru að horfa á lunda. Og þá datt hann í huga að það væri kannski ágætt að smíða stiga upp í Hólmann. En í fyrra þá töldu við þarna og þá fóru rétt tæplega 50.000 manns upp stigan. Ég býst við því að eftir svona 2-3 ára þá verði þetta frekar 150.000 eða 200 þegar allt komið yfir að notkun. Og þá að veðri. Það úrkomukerfi sem fer yfir landið í nótt og morgun með stinningskalda eða jafnvel allhvassri sunnanátt vestan til í kvöld og fram á nótt. Dregur síðan úrkomu og vindi á morgun fyrst vestan til. Hiti víðast á bilinu 8 til 18 stig hlýjast norðan og austanlands. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Íslandsmeistrar KR hófu titilvörð sína með sigri á Val á Hlíðarenda í gær í fyrsta leik Pepsi Max deildar karla. Og á Skaganum tóku IA á móti KA í sveiflukenndum leik. Síðasti leikur fyrstu umferðar í Pepsi Max deild kvenna fór fram í dag. IBV fékk Þrótt í heimsókn á Hásteinsvöll í miklum markaleik. Bayern München komið með 9 fingur á Þýskalandsmeistaratitilinn eftir sigur í gær og mikil spenna í Charles Schwab mótinu í PGA mótaröðinni nú þegar loka hringurinn í gangi. Og skulum við fara yfir helstu fréttir þessa frétta. Lögregla leitar 5-6 rúmena sem talið að hafi komið hingað fyrir viku og átt samskipti við 6 samlanda sína. 3 þeirra eru grunuð innbrot og þjófnaði, 2 eru með virt COVID-19 smit. Von á 8 farþegavélum til landsins á morgun þegar dregið verður úr ferðatakmörkunum. Sóttvarnarhús verða opnuð til að taka við smituðum ferðamönnum. Borgarstjóri Atlanta segir lögregluna hafa gengið of langt þegar hún skaut svartan mann til bana í borginni á föstudagskvöld. Mikil mótmæla alda reis í kjölfar atviksins. Breiðafjarðarferjan Baldur siglir einungis eina ferð á dag í sumar í stað 2, þar sem farþegum hefur fækkað verulega á síðustu mánuðum. Nýtt þjónustuhús við Hafnarhólma og Borgarfirði eystra var opnað nú helgina. Heimamenn hyggja slaða til sín 2000 ferðamanna á næstu árum. Þessum fréttatíma lokið og komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. Við segjum þetta gott að sinni. Verið sæl.